Azul, srid seg At Rbaḥ, si durar n Ǧerǧer, seg At Yanni, si taddart inaẓuren, si taddart imexrasen, si tama n Tigrewla, i d-tettwalim. Tagi d asmekti n yiwen n urgaz s leqder-is, ccan-is, yiwen gar irgazen d-ifkan ayen din i yidles amaziɣ, beɛda idles aqbayli, beɛda i tmezgunt wagi n Muḥend Uyeḥya. Anwa anta ur nessin Muḥya? Seg as tuɣal tejmilt dagi di taddart-is, makken diɣen ad tili d tagnit i wakken ad d-nesmekti s tmettant n yiwen urgaz i ɣ-iruḥen diɣen, yeɣṣeb amek iruḥ lmut, afay ur nebni fell-as wagi. D Lmulud Muḥya, ameddakel n tẓuri, ameddakel n inaẓuren, abeɛda ula d netta as tuɣal s tejmilt sɣur imeddukal-is, aṭas imeddukal-is ara yilin di ttiɛad, d inaẓuren, d Arezqi Musawi, d Ɛmur Ɛebdennur, d Yasmina, d Karima Branis, d imeddukal-is akk nniḍen ara sen-yerren tajmilt nniḍen di sin-agi n yergazen i yeǧǧan ismawen-nsen deg yidles s umata, ama nniɣ-d d Ɛebdella Muḥya, Muḥend Uyeḥya akken i s-neqqar, neɣ d Dda Lmulud Muḥya i yeǧǧan kan kra n wagguren tura yak. D ahil s wazal-is, ama dagi di taddart-is, neɣ deg uxxam n yidles n Lmulud At Mɛemmer, neɣ deg uxxam n yidles Iɛeẓẓugen. Merci. Ɛebdennur. Donc, nniɣ-as Ɛmer Belqis. Donc, on va s'occuper de L'équipe nationale est neuve. L'équipe nationale est neuve. أبناء الشهداء وهي. Ah, أبناء الشهداء. Mazal-it yedder. Ass-agi ad siwleɣ i wigad, les universitaires merra, d akken amennuɣ tura d amennuɣ n tira, d amennuɣ unadi, d amennuɣ uyennat, d akken ils vont exploiter beaucoup mieux l'œuvre de Muḥya, wa s-rren leqder d ameqqran. Donc, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa s kra n win i d-yerzan, ad wen-nessara di lxir, ncallah. Barakallahu. يعطيك الصحة. Merci. Tafamilt n Muḥya, ad iruḥ yiwen, ad iruḥ. Acu kan, aseggas-agi mxalaf ciṭuḥ ɣef iseggasen-agi iɛeddan. Neẓram Lmulud Qasi anda ara naweḍ. Sinon, win d-nnan akk wigad-agi imezwura-agi, ulac ad d-nini, win-nneɣ tanemmirt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Représentant de la culture, Moulay Chouali, la direction de la culture. Azul fell-awen. Bɣiɣ ad snemmreɣ di tazwara taɣiwant n Bubawra. Tanemmirt daɣen i wid i d-yerzan akk ar dagi. S yisem-iw Fariza Cemmax, s yisem n tenmehla n yidles n tẓuri, d Massa Nabila Bumedyan i yesḥassfen ass-agi umi ur d-tusi ara ar dagi, imi tella-d daɣen yiwet n lǧanaza nniḍen anda i tewweḍ yelli-s n unaẓur ameqqran Ɛmer Fridac, tiweḍ leɛfu Rebbi. Bɣiɣ ad iniɣ d akken Muḥya mačči kan le 7 décembre i t-id-nettmektay, neɣ le 1er novembre i t-id-nettmektay. D yiwen urgaz, ahat ur d-rennuɣ ara aṭas ɣef wayen i d-nniɣ, ɣef wayen i d-nnan wid iɛeddan. Lameɛna d yiwen urgaz i d-yeǧǧan aṭas n tiktiwin, aṭas n tmuɣliwin i tsutiwin irkelli. Nekk d yiwet ahat usiɣ-d seg umezgun. Yettili-d aṭas n leqdic ɣef Muḥya. Même tisutiwin-agi n tura ur s-ttunt ara, mazal xeddment ticeqqufin-ines, mazal tturarent medden, mazal qqarent medden. Yettili-d daɣen aṭas uxeddim ɣef l'œuvre-ines, ama di tesdawit, ama akka d-nniɣ akkagi, ama akka d-nenna le maire. Yettili-d aṭas n leqdic ɣef tmuɣliwin-ines, ɣef uxeddim-ines. Ad d-smektiɣ dakken yal tikkelt mi ara tettunefk tegnit, yettili-d leqdic ama deg uxxam n yidles, ama deg uxxam n umezgun Kateb Yasin, ɣef wayen i yexdem Muḥya, mačči kan di le 7 décembre. Tma yella deg wulawen, yella di leqdic, mazal-it ad yili. Tanemmirt. Tanemmirt-im. Le représentant n théâtre Kateb Yasin, yusa-d ass-agi? Non. Non, ur d-yusi ara. Maɛlic. Ad s-nsiwel i Dda Karim Abranis, Moulay Chouali, ad d-iniḍ ameslay. Comme d'habitude kan. Neẓra seg wul i d-theddreḍ. Axir fell-awen, iswi. Yal tikkelt nesmektay-d irgazen-agi. Tzureɣ di Lmulud, netta ar ass-a n wussan ur bɣiɣ ad amneɣ belli yeǧǧa-yaɣ. Xaṭer ṛṛwaḥ-is, on s'attendait à tout, ur t-neqbil ara. Ul-nneɣ ur t-iqbil ara. Allaɣ-nneɣ ur t-iqbil ara. Ɛebdellah Muḥya, ssnen-t akk medden, grand dramaturge, yeǧǧa-d agerruj. Nniɣ-t-id déjà dagi. Ayen d-iǧǧa, ayen i ssnen medden, qqaren-ak c'est le haut de l'iceberg. Yeǧǧa-d ayen yellan, le plus gros i yexdem, c'est lxedma yexdem sur Platon. Ar ass-a n wussan, il est pas récupéré. Nniɣ-t-id déjà dagi, ilaq, si c'est possible, d lhib pour récupérer le travail yexdem sur Platon. Ur ttɛawadeɣ ara. On le regrette beaucoup. Tijmilin-agi uklalent tisin. Lmulud daɣen akin, yiwen d argaz d ameqqran. Netta i yessneɣ kter n Ɛebdellah. Ɛebdellah nella di Fransa. C'est bon, c'est un, ɛerḍeɣ ad t-awiɣ ɣer ṛṛadyu yugi, xaṭer c'est un peu, il est un peu farouche, ur iḥemmel ara ṛṛadyu, ixeddem-d les cassettes, yenna-ak win yebɣan ad t-iɣenni, ɣenni-t, le reste netta ur iḥemmel ara akk wagi merra, se mettre à l'avant. Mais Lmulud akken ma k-awen-d-nniɣ, je n'arrive pas à gober sa disparition, xaṭer ur nebni ara fell-as. C'était un grand homme, c'était un frère. C'est un ami, c'est plus qu'un ami, c'est un grand frère. On le regrettera éternellement. D bab n lxir, d bab n teqbaylit, d adnifi, ur t-nṛwa ara. D aya ara wen-d-iniɣ ass-agi. Tanemmirt-nwen i wid i d-irezzun. Wellah ar bniɣ ur d-heddreɣ ara, bniɣ ass-agi ur d-heddreɣ ara. Ama maɛlic, atan, nnas ur neččur n idammen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Karim, merci. Amur Abdennur, ad d-tiniḍ ameslay-ik. Awi ccɣel. Comme d'habitude. Axir fell-awen. Aql-aɣ nella daɣen ass-a i tikkelt nniḍen, iwakken ad d-nemmekti, u ad d-nesmekti sin irgazen ay imeqqranen. Ɛebdellah, c'est un dramaturge, c'est un poète de grande renommée, très célèbre. Mulud d aḥbib-nneɣ, d aḥbib-nneɣ, il nous manque beaucoup. Mulud, c'est un artiste à sa manière, d argaz i yesɛan un très grand cœur, un grand cœur. C'est un rassembleur, d yiwen iḥemmlen lɛibad, iḥemmel aṭas lɛibad. Werjin ad ten-nettu sin irgazen-agi, c'est des grands hommes. Atak ṭṭsen en face d'une majestueuse montagne i yesɛan ccan d ameqqran, i d-fkan daɣen aṭas n yergazen. Tanemmirt-nwen. Ihi, tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Naɛam. Yasmina. Yasmina. Ad iliɣ i tikkelt tamezwarut i ḥeḍreɣ l'hommage n Dda Ɛebdellah Muḥya. Ẓriɣ Dda Lmulud, il tient beaucoup chaque année, le 7 décembre, ma ad yaweḍ 7 décembre, il tient. Je sais qu'il yefreḥ deg uẓekka ass-agi, mi d-nejmaɛem akk ar Ɛebdellah ass-agi. Ɛebdellah d yiwen n wergaz ameqqran de la culture, deg yidles théâtral. Mačči d nekk ad d-yinin acu ad d-iniɣ fell-as, tessnemt akk, tessnemt teqbaylit. Dda Lmulud ass-agi, akka d-uliɣ, ufiɣ takeṛṛust-is dinna, yerna-yas imeṭṭawen i d-uliɣ. Mmektaɣ Dda Lmulud akka tt-id-mmektamt irkelli. Zemreɣ ad sen-iniɣ ad ten-yerḥem Ṛebbi, ad ig Ṛebbi ǧǧan-d lbaraka i twaculin-nsen, i gma-s, les amis proches, widak i t-iḥemmlen, ama d les artistes, ama Dda Lmulud, c'est un grand cœur, akka d-yenna Ɛmur Ɛebdennur, un grand cœur, iḥemmel akk medden, iḥemmel taqbaylit, iḥemmel ayen akken ɛzizen. Ad s-iniɣ yiwen ucewwiq i sin yid-sen. Ufiɣ itbir yejjinjir, iruḥ-as gma-s ɣer lfir. Ur yezmir ad t-id-yekkes, ma yeǧǧa-t yenɣa-t lḥir. Timijelt ur tettwaxir, ad yeṣber tṛebba xir. Ɣas lmut tqerriḥt d tteqqes. Ay yeqqim-d ad t-id-yettfekkir, win akken yeǧǧan deffir. Tamara ad yeṣber fell-as. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen, teɣzi n leɛmer-nwen, Dda Lmulud steɛfu di talwit. Ẓriɣ tferḥeḍ ass-a. Nmugar-d tifunasin, ẓriɣ amkan-ik di ṛṛeḥma di lǧennet. Steɛfu di talwit, ad iḥrez Ṛebbi wid d-iqqimen, iḥrez wid ɛzizen fell-as, ama d Asiya, ama d Yidir, ama d Ǧamal, d arraw-is ɛzizen, i d-iǧǧa deffir. Kunwi akk d arraw-is, Dda Lmulud, ama d Muḥya, ama d ayen i d-ǧǧan, ad iqqim, ur yettmettat ara. Tanemmirt-nwen. Merci, Rebbi. Carit. Talwit d ṛṛeḥma fell-awen. Tanemmirt-im, Yasmina. Tanemmirt-im tameqqrant, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, tcebḥeḍ tajmilt-agi. Tanemmirt i yimeddukal akk i d-iruḥen. Tanemmirt i Lmulud, BRTV, toujours au rendez-vous. Tanemmirt i Bujma Cili, isem-is, envoyé spécial de la radio n Tizi Uzzu. Nekni ay atmaten, wellah nekni dagi d atmaten. Tella tasa d wetru. Ma yella wi yebɣan ad d-yini, ur d-nniɣ ara, ur t-id-ssawleɣ ara, yella wi yebɣan ad d-yini ameslay, ad d-iruḥ s lferḥ d ameqqran. Y a pas de protocole gar-aneɣ. Tanemmirt-nwen. Ihi, tanemmirt-nwen. Ad nemlil di teswiɛin n lferḥ, ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa.